Nkag. Pab no mas muaj zog tiag. Nqa zoo zoo. Kuv niam tuaj nyob puag tom roob no. Niam, xa lus li cas rau lawv cov tiam Nplog teb a? Tsis paub xa. Naib, hnub no Maiv thiab koj ib tuam nkawd coj peb tuaj ua si os. Hle kaus mom kom thiaj pom plaub hau dawb dawb thiaj paub hais tias nam tag. Naib, hnub no koj ib tuam muab kuv thaij koj saib os, laus laus lawm, hle mom hle phuam tau. Tuaj no no, no no ces no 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 tuaj. Tsis paub hais ces hais no xwb os, Naib thiab Maum, nej puas saib puas pom peb os? Peb tuaj ua si ces zoo li no xwb na. Li no xwb os, niam tsis txawj hais ntau os. Koj ne, koj hais li cas? Tuaj ua si tom phoj no xwb. Tom phoj xwb. Cas nej tuaj tom phoj xwb, cas nej npaj ua nrwg ua nrees puv tsheb tag tuaj noj cuag li tiaj tuaj kom yuag no ne. Twb tsis npaj qe ne. Los. Ua cas ob tug no twb yog npav 6 moo tuaj no cas twb yog 9 moo tuaj tsis txog los? No ces peb tseem xub tuaj txog lawm. Chaw puag lug thiab ne. Hey, how are you? How you been? All right. Hey, good to see you. Yeah, good to see you too. What we do today here? Barbecue? We're gonna barbecue today. Okay. Have some family time. All right. Yeah, family time. Okay. Tus no yog kuv tus cuas na, kuv tus cuas me. Yeah, kuv tus cuas me. No lawv tuaj no ces tuaj npaj chaw pw chaw pw no tib si, tseem nqa daim pam rwb zoo zoo tuaj pua pw thiab. Twb tuaj khiav no lawm tseem nqa daim pam rwb tuaj pua tib si pw cas. Puv me nyuam puv tsev tas. Kuv tus ua me nyuam siv npaj ci nqaij lawm ntag. Muab tua tso, xob kub kub koj ua tsis laib. Ci nqaij lawm ntag. Ub, nas saum, nas nce saud os, peb nyob peb hauv no nas os, khiav ze puag saum ntsis ntoo, nej ua pom nas. Nas khiav rau puag saud. Nej pom nas los, nas tsa tsa tau puag saud na. Nas os, nas khiav khiav li thiab puag saud. Txais ntoo, los rau puag saud. Mas kom kuv cov me nyuam mus nqa. Ub, zes nas ntau ntau ne, yog tas nas coob coob heev os, nas hooj twm xwb nkaus na. Nas hooj twm xwb. Yog mas nyiam ua si tiag. Zoo si tiag tiag tej no. Look. Piper is crying. You missed her arm. Hnub no peb tuaj ces tuaj ci nqaij noj thiab na. Hnub no no tsawv thiab lawm, tuaj no tseem hnav tsho tim no thiab. Peb tuaj ncig ua si, kuv tus me niam tsev tuaj txog mas nws tsis ua tsi, nws npaj qhov yuav ua noj ua haus xwb, nyob tom tsev los yuav noj haus ho tuaj tom no los tuaj txog tsis Koj niam cas tsis npaj mus ub mus no, mus ncig ua si tsis tau, tam sim npaj qhov yuav los mus ua noj ua haus no los? Mloog lub plab xwb. Tus no ntau ces wb ces yuav yuag tsis taus li lauj. Cas cov nplaim no puag ta koj twb nqa tuaj, koj tseem nqa tuaj peb pub os lawm. Peb koj niam muab mov pub os tsis noj li os. Koj niam muab mov pub os, os tsis noj mov li yog cas? Pab no ces kwv ua nrug ua nrees los xwb. Ua cas hnub no nej yuav nqa hnyav luaj li? Nqa tej txaus nyob ib hnub ntag. Nyob ib hnub ntag. Me na. Hi Chris. What you doing today? Barbecue. Barbecue? Well, I'm eating. Oh yeah. Tus no no yog niam txiv tub cua. Tus no yog tus muam hlob, yog xeem Xyooj. Cov me nyuam tuaj ua si no. Kuv ob tug ntxhais thiab kuv poj niam. Tus no tus ntxhais plaub daj daj no yog tus ntxhais yuav me. Tus pem no tus ntxhais plaub dub dub no yog tus yuav tus vauv Hmoob Xyooj. Tus no yog tus order cov order aub thaj cauv tuaj. Koj sib zog luaj na los? Tsis nqaij noj los? Tsis tau tshaib plab sav. Npaj pas npev tib si os, ib pliag mus nuv ntses tom pas os. Niam nyob no, ces Seev yog tus khwv tag tag na Seev a. Ev rawv lub hnab thiab rau qhov ev nyiaj ntau hauv tsam tso tej nyiaj pawg thiab. Me koj puas tau xauv tsheb os? Cas koj tsis xauv tsheb rau os? There you go, Daddy. Oh, did you get the soccer ball out of the car? Or no? Go get the water bottle. Cas, ci nqaij ntau luaj, nej npaj nqaij ntau tiag yom. Nej tau faib cov rau kuv cov phooj ywg nyob Nplog teb noj thiab lauj. Balloon. Me ab, koj nyiam lub twg me ab? Which one you need? I want this one. No, I want this one. I want. How much? What? How much? Seven. Seven? $5. Okay. I want this one. Seven, balloon, monkey, unicornio. Este five, five. Este seven, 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 five. What this one was mine? Koj puas yuav? Tsis yuav kav liam na. Five? No, seven. Five, yes. Yuav ib lub rau kuv tus me ntxhais xwb. Koj yuav lub twg me ab? Okay. Kuv tus me dawb, kim kim me ab. Kim kim na. Koj saib me ab nkawd loj loj tau tib si ne. Yuav ib lub rau kuv tus me ntxhais xwb. Koj niam muab nyiaj no. Nyiaj no mas. Tsis nyiaj me dawb. No, no, no. No, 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 no. $5. Xib. Ib duas ntxiv. Nyuam yuav yuav ua si thiab. Can I just Yeah. Trying to do, buddy? Open it. Come on, G. Come on, G. Use that muscle, man. What? What? Yeah. Yeah, down at the pond. I just brought it for the kids. I'm gonna take all the kids out in a bit. One, two, three, four, five. Ci cws thiab. Nej mas yam ci ntau yam yom. Cws thiab, nqaij thiab, ntau tsav ntau yam, Pepsi, thuab yug. Twb tuaj ncig ua si lam hlwb no los tseem npaj ntau tsav ntau yam tuaj thiab. Tseev noj tseev haus li. Yog nej nyob ze ces yog kom nej tuaj nrog peb noj ib pliag thiab. Noj kuv family lawv tuaj. Snake, snake. Tso no nws ya ya saud. Tso nws ya ya sab. Tuav txoj koj mas. Caij xwb os. Ua si xwb. Tej cov no nej txhob muab caij. Txhob muab kov. Tus vau me tab tom kho lub qhov cub no yuav ci nqaij ntxiv thiab. Ob lub ci nqaij thiaj txaus noj. Tus vauv me thiab tus cua me. Seem nej tuaj tsi ces nej npaj pam pua tib si tuaj pw na los nej tuaj pw tom phoj los? Ci nqaij noj. Seem tuaj ci nqaij noj tom phoj no, npaj chaw pw tib si, cuag li yuav mus camping ne. Ob tug me tam no yog kuv ob tug xeeb ntxwv, tus ntxhais thiab tus vauv, ob tug me nyuam. Ib tug tseem mos mos na. Tus saum toj no yog kuv tus me nyuam tub, tus khib dwb. Tus no yog ib tug thiab. Me Tsuj, Me Tsuj, hi rau cov friend sab. Koj tuaj tsi tom no? Nej tuaj fishing xwb. Ua tsi me dab? Qhia koj lub npe rau cov friend sab. Me Dawb los? Koj lub npe tiag hu cas? Me Dawb Lis. Hais tiag zoo tom no hais zoo, yus lub npe yus neeg saib yus thiaj tsis ceeb. Qhia zoo koj lub npe hu cas? Los, koj ne, koj hu cas? Ntsiag tom no. Koj hu cas? Muaj Tsim. Cas zoo nkaus koj nyob tsis tus li los? Nyob tsis tus hlo li los? Koj muaj tsawg xyoo as Muaj Tsim? Koj muaj tsawg xyoo os? Koj muaj tsawg xyoo na? Tsis paub hais lus Hmoob es. Txhob ua nco nco pa tom koj, koj niam zoo ua mov li no. Peev Xwm, koj muaj tsawg xyoo los Peev Xwm? Nine. Nine no pes tsawg mas hais lus Hmoob mas. 9 xyoo as. Cas nej tuaj tsi hnub ib tug me ab ne, tus ab twg os? Los, tus me ab ne? Hnub no mas ab na. No, we're gonna go fish. Nws coj tuaj. You guys call when you come back. You're not gonna Tsis coj tuaj. Easier, trust me. Ah, you thought. You thought. Oh my God, there's a big cow. Maybe look. Maybe look. Yeah, whatever you say. Maybe look. You want more fruit? No, I'm good right now. Hmoob koj tias kuv me tseem me me os no pob. Hais rau sister. Koj tias ib pliag mas yuav ib tug koj no. Muaj tsis koj mus nuv ntses los? Koj mus nuv ntses qhov twg? Noj nqaij tas tso mam pais. Sawv daws maj pais nuv ntses. Niam hais rau dab laug los mas. Koj cov nus na. Kuv xa kom txog ntawm lawv ntag ho. Nyob zoo Ntxoov Yeej. Hnub no kuv tus me ntxhais thiab me vauv lawv coj peb tuaj ua si os, peb tuaj puag tom phauj no na. Peb tuaj ua si. Muab thaij tus nej saib os. Kuv tuaj nyob ces coj kuv tuaj ua si no xwb, kuv nyob tom tsev ces nyob hauv tsev xwb na. Thaij seb nej puas pom kuv. Hauv kev pas pem xij rau lawv saib mas niam. Es kuv zoo li cas hauv pem xij thiab. Hauv pem xij kiag thiab. Tuaj tom no ces tuaj zaum ces tuaj noj tuaj haus ces pw no hauv pem xij no xwb na. Tuaj zov tus me nyuam ntxhais me me quav khib khib nrad xwb na. Tuaj caum tus me me nrad tas li. Ces yuav tuaj ua si ces tuaj li no xwb os, mus txog tom tsev ces nyob hauv tsev nkaus xwb na. Thaij es vauv mam muab xa rau nej saib os, seb kuv zoo li cas os. Tuaj ces no no lawm, hnav tsho ntoo mos tib si li na. Tshav ntuj kub kawg os, tshav ntuj kub kawg tab sis lam no xwb os. Tsam no ces pib yog hle tsho lawm ntag. Hi, baby. Pab no mas muaj zog tiag lauj. Qab zoo zoo. Kuv niam tuaj nyob puag tom roob no. Niam, xa lus li cas rau lawv cov tiam Nplog teb a? Nai, hnub no Maiv thiab Kaj Yij Tuam nkawd coj peb tuaj ua si os. Hle kaus mom kom thiaj pom plaub hau dawb dawb thiaj paub hais tias nam tag. Nai, hnub no Kaj Yij Tuam muab kuv thaij koj saib os, laus laus lawm, hle mom hle phuam tau. Tuaj no no, no no ces no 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 tuaj. Tsis paub hais ces hais no xwb os, Nai thiab Maum, nej puas saib puas pom peb os? Peb tuaj ua si ces zoo li no xwb na. Li no xwb os, niam txiv txawj hais ntau os. Koj ne, koj hais li cas? Tuaj ua si tom phoj no xwb. Tom phoj xwb? Cas nej tuaj tom phoj xwb, cas nej npaj ua nrwg ua nrees puv tsheb tag tuaj noj cuag li twb yuav tuaj kom yuag no ne. Twb tsis npaj qe ne. Los. Ua cas ob tug no twb npav 6 moo tuaj no tsam twb 9 moo tuaj tsis txog los? No ces peb tseem xub tuaj txog lawm. Chaw puag lug thiab ne. Hey, how are you? Hey, man. All right. Hey, good to see you. Yeah, good to see you too. What we do today here? Barbecue? We're gonna barbecue today. Okay. Have some family time. All right. Yeah, family time. Okay. Tus no yog kuv tus cua na, kuv tus cua me. Yeah, kuv tus cua me. No lawv tuaj no ces tuaj npaj chaw pw chaw pw no tib si, tseem nqa daim pam rwb zoo zoo tuaj pua pw thiab. Twb tuaj khiav no lawm tseem nqa daim pam rwb tuaj pua tib si pw cas. Puv me nyuam puv tsev tas. Kuv tus me nyuam siv npaj ci nqaij lawm ntag. Muab tua rau, xob lawm kub kub koj ua tsis laib. Ci nqaij lawm ntag. Ub, nas saud, nas nce saud os, peb nyob peb hauv no nas os, khiav zom zaws puag saum ntsis ntoo, nej ua pom nas. Nas khiav rau puag saud. Nej pom nas los, nas tsa tsa taub hau puag saud na. Nas, nas khiav khiav li thiab puag saud. Txais ntoo, los rau puag saud. Mas kom kuv cov me nyuam mus nqa. Ub, zes nas ntau ntau ne, yog tas nas coob coob heev os, nas hooj twm xwb nkaus na. Nas hooj twm xwb. Yog mas nyiam ua si tiag. Zoo si tiag tiag tej no. Look. Piper is crying. You missed her arm. Hnub no peb tuaj ces peb tuaj ci nqaij noj thiab na. Hnub no no tsawv thiab lauj, tuaj no tseem hnav tsho tim no thiab. Peb tuaj ncig ua si, kuv tus me niam tsev tuaj txog mas nws tsis ua dab tsi, nws npaj qhov yuav ua noj ua haus xwb, nyob tom tsev los yuav noj haus ho tuaj tom no los tuaj txog tsis, koj niam cas tsis npaj mus ub mus no mus ncig ua si ib chim tso, tiam sis npaj qhov yuav los mus ua noj ua haus no los? Mloog lub plab xwb. No ntau ces wb ces yuav yuag tsis taus li lauj. Cas cov nplej no puag ta koj twb nqa tuaj koj tseem nqa tuaj peb pub os lawm. Peb koj niam muab mov pub os tsis noj li os. Koj niam muab mov pub os, os tsis noj mov li yog cas? Pab no ces kwv ua nruj ua nrees los xwb. Ua cas hnub no nej yuav nqa hnyav luaj li a? Nqa tej txaus nyob ib hnub ntag. Nyob ib hnub ntag. Look, I draw the little going to heaven. Mommy, I draw the little going to heaven. Mommy, I draw the little going to heaven. Me na. Hi, Chris. What you doing today? Barbecue. Barbecue? Well, I'm eating. Oh yeah. Tus no no yog niam txiv tus cua. Tus no yog tus vauv hlob, yog xeem Xyooj. Cov me nyuam tuaj ua si no. Kuv ob tug ntxhais thiab kuv poj niam. Tus no tus ntxhais plaub daj daj no yog tus ntxhais yuav me. Tus pem no tus ntxhais plaub dub dub no yog tus yuav tus vauv Hmoob Xyooj. Tus no yog tus order, cov order thaj caum tuaj. Koj sib zog luaj na los? Ci nqaij noj tiag. Ci nqaij noj los? Tsis tau saib plab sav. Npaj pas npev tib si os, ib pliag mus nuv ntses tom pas os. Never do like these kind of like movie anime things or premieres. Usually at Edwards. Niam nyob no, ces Seej yog tus khwv tag tag na Seej a. Ev rawv lub hnab thiab rau qhov ev nyiaj ntau hauv tsam tso tej tsam nyiaj pawv thiab. Me koj puas tau xauv tsheb os? Cas koj tsis xauv tsheb rau os? Hey, good, Daddy. Oh, did you get the soccer ball out of the car? Or no? Go get the water bottle and everything. Cas, ci nqaij ntau luaj, nej npaj nqaij ntau tiag yom. Nej tau faib coj rau kuv cov phooj ywg nyob Nplog teb noj thiab lauj. Balloon. Me ab, koj nyiam lub twg me ab? Which one you need? I want this one. No, I want this one. I want How much? What? This one. How much? Seven. Seven? $5. Okay. I want this one. Seven, balloon, monkey, unicornio. Este five, five. Este seven, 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 five. What this one look like? Koj puas yuav tsis yuav kav liam na? Five? No, seven. Five, yes. Yuav ib lub rau kuv tus me ntxhais xwb. No, go, go. Koj yuav lub twg me ab? Okay. Kuv tus me dawb, kim kim me ab. Tej kim kim na. Koj saib me ab nkawd loj loj tau tib si. Yuav ib lub rau kuv tus me ntxhais xwb. Koj niam muab nyiaj no. No, no, no. Esta sí. No, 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 no. No, no. $5. Six. Ib duas ntxiv. Nyiaj no ntau. Nyuam yuav yuav ua si thiab. Gracias. Buddy, open it. Come on, G. Come on, G. Use that muscle, man. What? What? Yeah. Yeah, down at the pond. I just brought it for the kids. I'm gonna take all the kids out in a bit. One, two, three, four, five. Ci cws thiab. Nej mas yam ci ntau yam, cws thiab, nqaij thiab, ntau tsav ntau yam pem xij. Tuaj yus thiaj tuaj ncig ua si lam hlwb no los tseem npaj ntau tsav ntau yam tuaj thiab. Tseev noj tseev haus li. Yog nej nyob ze ces yog kom nej tuaj nrog peb noj ib pliag thiab. Noj kuv family lawv tuaj. Snake, snake. Tso no nws ya ya saud. Tso nws ya ya tag. Caij xwb os. Ua si xwb. Txhob mus kov. Tus vau me tab tom kho lub qhov cub no yuav ci nqaij ntxiv thiab. Ob lub ci nqaij thiaj txaus noj. Tus vauv me thiab tus cua me. Xeeb, nej tuaj tsi cas nej npaj pam pua tib si tuaj pw na los? Nej tuaj pw tom phoj los? Ci nqaij noj. Xeeb tuaj ci nqaij noj tom phoj no, npaj chaw pw tib si, cuag li yuav mus camping ne. Ob tug me tom no yog kuv ob tug xeeb ntxwv, tus ntxhais thiab tus vauv, ob tug me nyuam. Ib tug tseem mos mos na. Tus saum toj no yog kuv tus me nyuam tub, tus khib dwb. Tus no yog ib tug thiab. Me Tsuj, Me Tsuj, hi rau cov friend sab. Koj tuaj tsi tom no? Nej tuaj fishing xwb. Ua tsi me dab? Qhia koj lub npe rau cov friend sab. Me Dawb los? Koj lub npe tiag hu cas? Me Dawb Lis. Hais tiag zoo tom no hais zoo, yus lub npe yus neeg saib yus thiaj tsis ceeb. Qhia zoo koj lub npe hu cas? Los, koj ne, koj hu cas? Ntsiag tom no. Koj hu cas? Muaj Tsim. Cas zoo nkaus koj nyob tsis tus li los? Nyob tsis tus hlo li los? Koj muaj tsawg xyoo as Muaj Tsim? Koj muaj tsawg xyoo os? Koj muaj tsawg xyoo na? Tsis paub hais lus Hmoob es. Txhob ua nco nco pa tom koj, koj niam zoo ua mov li no. Peev Xwm, koj muaj tsawg xyoo los Peev Xwm? Nine. Nine no pes tsawg mas hais lus Hmoob mas. 9 xyoo os. Cas nej tuaj tsi hnub ib tug me ab ne, tus ab tus twg os? Los, tus me ab ne? Ab twg? Hais hnub tus me ab na. Lawv niam coj tuaj. Tsis coj tuaj. You thought. You thought. Oh my God, there's a big cow. Maybe look. Maybe look. Yeah, whatever you say. Maybe look. You want more fruit? No, I'm good. Hmoob koj tias kuv me tseem me me os no pob. Hais rau sister. Koj tias ib pliag mas yuav ib tug koj no. Muaj Tsim koj mus nuv ntses los? Koj mus nuv ntses qhov twg? Noj nqaij tas tso mam pais. Sawv daws maj pais nuv ntses. Niam hais rau dab laug los mas. Koj cov nus na. Kuv xa kom txog ntua lawv ntag ho. Nyob zoo Ntxoov Yeej. Hnub no kuv tus me ntxhais thiab me vauv lawv coj peb tuaj ua si os, peb tuaj puag tom phauj no na. Peb tuaj ua si, muab thaij rau nej saib os. Kuv tuaj nyob ces coj kuv tuaj ua si no xwb, kuv nyob tom tsev ces nyob hauv tsev xwb na. Thaij seb nej puas pom kuv. Hauv kev pas pem xij rau lawv saib mas niam. Es kuv zoo li cas? Hauv pem xij thiab. Hauv pem xij kiag thiab. Tuaj tom no ces tuaj zaum ces tuaj noj tuaj haus ces pw no hauv pem xij no xwb na. Tuaj zov tus me nyuam ntxhais me me quav khib khib nrad xwb na. Tuaj caum tus me me nrad tas li. Ces yuav tuaj ua si ces tuaj li no xwb os, mus txog tom tsev ces nyob hauv tsev nkaus xwb na. Thaij es vauv mam muab xa rau nej saib os, seb kuv zoo li cas os. Tuaj ces no no lawm, hnav tsho ntoo mos tib si li na. Tshav ntuj kub kawg os, tshav ntuj kub kawg tab sis lam no xwb os. Tsam no ces pib yuav hle tsho no. Hi, baby. Pab no mas muaj zog tiag lauj. Qab zoo zoo. Kuv niam tuaj nyob puag tom roob no. Niam, xa lus li cas rau lawv cov tiam Nplog teb a? Naib, hnub no Maiv thiab koj ib Tuam nkawd coj peb tuaj ua si os. Hle kaus mom kom thiaj pom plaub hau dawb dawb thiaj paub hais tias nam tag. Naib, hnub no koj ib Tuam muab kuv thaij koj saib os, laus laus a, hle mom hle phuam tau. Tuaj no no, no no ces no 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 tuaj. Tsis paub hais ces hais no xwb os, Naib thiab Maum, nej puas saib puas pom peb os? Peb tuaj ua si ces zoo li no xwb na. Li no xwb os, niam tsis txawj hais ntau os. Koj ne, koj hais li cas? Tuaj ua si tom phoj no xwb. Tom phoj xwb? Cas nej tuaj tom phoj xwb, cas nej npaj ua nrwg ua nrees puv tsheb tag tuaj noj cuag li twb yuav tuaj kom yuag no ne. Twb tsis npaj qe ne. Los. Ua cas ob tug no twb npav 6 moos tuaj no cas twb 9 moos tuaj tsis txog los? No ces peb tseem xub tuaj txog lawm. Chaw puag lug thiab ne. Hey, how are you? How you been? All right. Hey, good to see you. Yeah, good to see you too. What we do today here? Barbecue? We're gonna barbecue today. Okay. Have some family time. All right, yeah, family time. Okay. Tus no yog kuv tus cuas na, kuv tus cuas me. Yeah, kuv tus cuas me. No lawv tuaj no ces tuaj npaj chaw pw chaw pw tib si, tseem nqa daim pam rwb zoo zoo tuaj pua pw thiab. Twb tuaj khiav no lawm tseem nqa daim pam rwb tuaj pua tib si pw cas. Kuv me nyuam puv tsev tas. Kuv tus me nyuam siv npaj ci nqaij lawm ntag. Muab tua tso, xob kub kub koj ua tsis laib. Ci nqaij lawm ntag. Ub, nas saum, nas nce saud os, peb nyob peb hauv no nas os, khiav ze puag saum ntsis ntoo, nej ua pom nas. Nas khiav rau puag saud. Nej pom nas los, nas tsa tsa tau qhov puag saud na. Nas, nas khiav khiav li thiab puag saud. Txais ntoo, los rau puag saud. Mas kom kuv cov me nyuam mus nqa. Ub, zes nas ntau ntau ne, yog tas nas coob coob heev os, nas hooj twm xwb nkaus na. Nas hooj twm xwb. Yog mas nyiam ua si tiag. Zoo si tiag tiag tej no. Hnub no peb tuaj ces peb tuaj ci nqaij noj thiab na. Hnub no no tsawv thiab lawm, tuaj no tseem hnav tsho tim no thiab. Peb tuaj ncig ua si, kuv tus me niam tsev tuaj txog mas nws tsis ua tsi, nws npaj qhov yuav ua noj ua haus xwb, nyob tom tsev los yuav noj haus ho tuaj tom no los tuaj txog tsis, koj niam cas tsis npaj mus ub mus no mus ncig ua si ib chim tso, tiam sis npaj qhov yuav los mus ua noj ua haus no los? Mloog lub plab xwb. Tus no ntau ces wb ces yuav yug tsis taus li lauj. Cas cov nplaim no puag ta koj twb nqa tuaj, koj tseem nqa tuaj peb pub os lawm. Peb koj niam muab mov pub os tsis noj li os. Koj niam muab mov pub os, os tsis noj mov li yog cas? Pab no ces kwv ua nruj ua nrees los xwb. Ua cas hnub no nej yuav nqa hnyav luaj li? Nqa tej txaus nyob ib hnub ntag. Nyob ib hnub ntag. Me na. Hi Chris. What you doing today? Barbecue. Barbecue? Well, I'm eating. Oh yeah. Tus no no yog nws txiv tub cuam. Tus no yog tus muam hlob, yog xeem Xyooj. Cov me nyuam tuaj ua si no. Kuv ob tug ntxhais thiab kuv poj niam. Tus no tus ntxhais plaub daj daj no yog tus ntxhais yuav me. Tus pem no tus ntxhais plaub dub dub no yog tus yuav tus vauv Hmoob Xyooj. Tus no yog tus order, cov order aub thaj cauv tuaj. Koj sib zog luaj na los? Ci nqaij noj tiag. Ci nqaij noj los? Tsis tau saib plab sav. Npaj pas npev tib si os, ib pliag mus nuv ntses tom pas os. They never do like this kind of like movie anime things or to me. Usually we got Edward. Niam nyob no, ces Seev yog tus khwv tag tag na Seev a. Ev rawv lub hnab xwb rau qhov ev nyiaj ntau hauv tsam tso tej tsam nyiaj pawv thiab. Me koj puas tau xauv tsheb os? Cas koj tsis xauv tsheb rau os? There you go, Daddy. Oh, did we get the soccer ball out of the car? Or no? Go get the water bottle. Cas, ci nqaij ntau luaj, nej npaj nqaij ntau tiag yom. Nej tau faib coj rau kuv cov phooj ywg nyob Nplog teb noj thiab lauj. Balloon. Me ab, koj nyiam lub twg me ab? Which one you need? I want this one. No, I want this one. I want How much? What? How much? Seven. Seven? $5. Okay. I want this one. Seven, balloon, monkey, unicornio. Este five, five. Este seven, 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 five. Come on. What this one was mine? Puas koj puas yuav? Tsis yuav kav liam na. Five? No, seven. Five, yes. No, go, go. Don't lie, don't lie. Koj yuav lub twg me ab? No, no. Ok. Tej kim kim na. Koj niam muab nyiaj no. No, no, no. No, no, no. $5. Xib. Ib duas ntxiv. Nyuam yuav yuav ua si thiab. Gracias. Kind of, buddy. Open it. Come on, G. Come on, G. Use that muscle, man. What? What? Yeah. Yeah, down at the pond. I just brought it for the kids. I'm gonna take all the kids out in a bit. One, two, three, four, five. Ci cws thiab. Nej mas yam ci ntau yam yom. Cws thiab, nqaij thiab, tau tsav ntau yam pem xij. Thuab yug thiaj tuaj ncig ua si lam hlwb no los tseem npaj ntau tsav ntau yam tuaj thiab. Tseev noj tseev haus li. Yog nej nyob ze ces yog kom nej tuaj nrog peb noj ib pliag thiab. Noj kuv family lawv tuaj. Snake, snake. Tso no nws ya ya saud. Tso nws ya ya saud. Tuav noj koj mas. Caij xwb os. Ua si xwb. Nej cov no nej txhob muab caij. Txhob muab kov. Tus ua me tab tom kho lub qhov cub no yuav ci nqaij ntxiv thiab. Ob lub ci nqaij thiaj txaus noj. Tus vauv me thiab tus cua me. Seem nej tuaj tsis cas nej npaj pam pua tib si tuaj pw na los nej tuaj pw tom phoj los? Ci nqaij noj. Seem tuaj ci nqaij noj tom phoj no, npaj chaw pw tib si, cuag li yuav mus camping ne. Ob tug me tam no yog kuv ob tug xeeb ntxwv, tus ntxhais thiab tus vauv no ob tug me nyuam. Ib tug tseem mos mos na. Ho tus saum toj no yog kuv tus me nyuam tub, tus khib dwb. Tus no yog ib tug thiab. Me Tsuj, Me Tsuj, hi rau cov friend sab. Koj tuaj tsis tom no? Nej tuaj fishing xwb. Ua tsi me dab? Qhia koj lub npe rau cov friend sab. Me Dawb los? Koj lub npe tiag hu cas? Me Dawb Lis. Hais tiag zoo tom no hais zoo, yus lub npe yus neeg saib yus thiaj tsis ceeb. Qhia zoo koj lub npe hu cas? Lub npe hu Peev Xwm Lis. Los, koj ne, koj hu cas? Ntsiag tom no. Koj hu cas? Muaj Tsim. Cas zoo nkaus koj nyob tsis tus li los? Nyob tsis tus hlo li los? Koj muaj tsawg xyoo as Muaj Tsim? Koj muaj tsawg xyoo os? Koj muaj tsawg xyoo na? Tsis paub hais lus Hmoob es. Txhob ua nco nco pa tom koj, koj niam zoo ua mov li no. I'm playing basketball. Peev xwm, koj muaj tsawg xyoo los Peev xwm? 9. 9 no pes tsawg mas hais lus Hmoob a? 9 xyoo as. Cas nej tuaj tsev hnub ib tug me ab ne, tus ab tus twg os? Los, tus me ab ne? Ab twg? Hnub tus me ab na. Lawv niam coj tuaj. Tsis coj tuaj. You thought. You thought. Oh my God, there's a big cow. Maybe look. Maybe look. Yeah, whatever you say. Maybe look. You want more fruit? No, I'm good right now. Hey, we're going fishing! Wait, can you fish here? Hmoob koj tias kuv me tseem me me os no pob. Hais rau sister a. Koj tias ib pliag mas yuav ib tug koj no. Muaj tsev koj mus nuv ntses los? Koj mus nuv ntses qhov twg? Noj nqaij tas tso mam pais. Txhob lam maj pais nuv ntses. Niam hais rau dab laug los mas. Koj cov nus na. Kuv xa kom txog ntua lawm ntag ho. Nyob zoo Ntxoov Yeej. Hnub no kuv tus me ntxhais thiab me vauv lawv coj peb tuaj ua si os, peb tuaj puag tom phauj no na. Peb tuaj ua si. Muab thaij tus nej saib os. Kuv tuaj nyob ces coj kuv tuaj ua si no xwb, kuv nyob tom tsev ces nyob hauv tsev xwb na. Thaij seb nej puas pom kuv. Hauv kev pas pem xij rau lawv saib mas niam. Es kuv zoo li cas? Hauv pem xij thiab. Hauv pem xij kiag sab. Tuaj tom no ces tuaj zaum ces tuaj noj tuaj haus ces pw no haus pem xij no xwb na. Tuaj zov tus me nyuam ntxhais me me quav khib khib nrad xwb na. Tuaj caum tus me me nrad tas li. Ces yuav tuaj ua si ces tuaj li no xwb os, mus txog tom tsev ces nyob hauv tsev nkaus xwb na. Thaij vauv mam muab xa rau nej saib os, seb kuv zoo li cas os. Tuaj ces no no lawm, hnav tsho ntoo mos tib si li na. Tshav ntuj kub kawg os. Tshav ntuj kub kawg tab sis lam no xwb os. Tsam no ces pib yog hle tsho ntag. Tsam no nqaij siav lawm. Ci cw nqaij siav lawm. Ci cw, ntxim qab tiag tiag li os cov phooj ywg. Nej lam nyob ntshe tuaj nrog peb noj ib xuv seb. Cov me phooj ywg nyob sab Nplog teb na. Kav tsij npaj xyoo puav no nej tuaj tau ces tuaj peb mam ci nej noj na. Lawv npaj ntau ntau, ci thiaj tau tag cov nqaij ib qho li na. Hnab cw thiab cw. Koj pom kuv niam zaum qis mus no noj twb muaj rooj no tsis zaum rooj na. Tsis zaum rooj ne, muaj rooj na. Noj mov na. Tsam no tshaib plab lawm ces me nyuam kev ci yus kev noj li lawm. Hnub no tuaj noj ne. No cov pais khaws. Ub, yus mus khaws yus phem yus ho. Yus noj ces yus khaws yus them. Txhob thab kuv, kuv thaij duab. Txhob tham ntau, koj tham ntau koj niam hnov ne. Tab tom los zom zaws no na. Cov vauv thiaj los mus nuv ntses, tsis laib ntses ces lawv qhov los txog. Npaj qe thiab. Tus twg kho dej nyob no thiab na, yog tsis muab kho cia ib pliag me nyuam muab rub ces ywg me nyuam no los. Kho dej kub kub lawm. Koj pom kuv tus ntxhais thiab kuv tus cua, lawv ces noj pob kws thiab lawv tsis noj mov, lawv no mas lawv noj pob kws thiab lawv noj hot dog. Lawv tsis txawj noj mov. Lawv noj pob kws thiab no hot dog xwb na. Lawv tsis paub noj mov, mov mas zoo li cov neeg os puas tau peb pov pob mov rau os kiv, pov nplej os los. Spring allergies. Pab me nyuam me no pw nplawg ntiab no no. Pov tus xeeb ntxwv na. Pov tus xeeb ntxwv. Ua los, muab cia peb leeg mam tshuab los. Cia peb tod. Blow the air for. Tshuab rau, tshuab rau qab muab ntsaws rau. Tab sis tshuab lub qhov. Pab no mas sib thab tas li. Tuaj nyob tom no ces sawv tuaj ua si li no xwb las. Ci nqaij ces ziab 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 tshav txaus ces ci cws siav ces noj noj tas ces ntsaig ces rau hauv tsheb ces pais tsev no xwb las as. Puas seem koj tshaib plab los? Seem thiab dub nkawd noj mov lawm. Noog noog xwb, nej cov twg? Muaj tsis, koj tsis ntxiv. Noj mov ntej tso. Ua cas nej tsis nqa tus duav los? Los ua cas nej siv tus ntiv tes xwb os? Qhov qab qab tas zog yog. Lawv tias qab kawg. Poj niam ci qab npaum cas na. Noj cws na. Tab tom yuav luag siav thiab, tau siav heev thiab, cov nqaij tseem qab mos mos tas zog. Qab kawg nkaus. Npaj siab lwm hnub nej nyob deb na, ces tuaj kuv mam ci peb noj na. Ho cov tuaj tsis tau kuv los Nplog teb kuv mam los yuav ci peb noj na. Ho nej cov nyob ze no ces hnub no nej tuaj peb noj. Peb nyob puag pem hav zoov no xwb, nej tuaj pem hav zoov no peb noj puag pem hav zoov no. Cov nyob deb no ces, cov nyob Nplog teb na tuaj tsis tau no ces hnub kuv los txog tim Nplog no ces kuv mam yuav ci peb noj na. Tab tom ci, ntxim qab kawg. Nyob ua nws cim lawm. Cim nws ua ntawd rau ho. Vim tas nws quaj. Tsis txhais no, vim tas. It's good. Palm's good. It's very good. Really good. Oh. Yeah. Oh, go ahead. I'm gonna spank it. Wow. Act like that. A lot of meat. Shish kebab. Yeah. Yog, yog kuv ua na, kuv yog tus uas muab chob kiag na, kuv ua tus hlais kiag txij qab tag mus no na. Yog lauj. Tus ntxhais yog tus ua kiag, chob kiag txij qab. Es koj ne, koj ho ua dab tsi na? Tig no hais thaj. Noj mov xwb. Hnub ces hnub yog tus ci nqaij thiaj qab tag mus no no, koj ne, koj ci dab tsi li? Kuv qhia thiab mas peb xav paub tias hnub no koj ho ci dab tsi ho qab mus li cas. Ub, ob tug tav. Niam tub no ces tus ntxhais chim ces ntxhais tso ya lawm ces tus niam mus caum los. Still playing with my baby. Pregnant. Why is this right here? Ub, zaub mov mas ntau ntau xwb tseem noj, noj lawm. Tej tais tej tais no muaj zaub pom zaub qaub thiab. Txhua tsav txhua yam. Tab tom ci cw thiab ntxiv thiab. Ntawm rooj ne. Kuv los noj mov txua xwb. Ib pliag mam noj, txhob noj tam sim no. Ntxuav tes tso. Ntxuav tes tso mam noj. Ib pliag kuv ntxuav tes tso. No, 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 no. Eat brownie. We got egg. No, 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 no. No, you're not. If you guys eat like that, you guys are not eating here. Tsuav, tsis koj yeeb twg. Los, noj ces pais mas, qhib doo los. Pais. Qhob noom los. Qhov no tsis pub kuv yuav ice cream rau kuv tus tub me noj li as. Pab no tib pab nyaum xwb thaum wb tsis laib noj li os. Kav liam yom. Tus no los ib tug thiab na. Me niam tsev tab tom ci ci nqaij. Kev ci kev noj, kev ci kev noj. Noj noj, cov nqaij tsis tau tas li ces sab sab na. I see your booty. I see your butt. Did I just see recording me eating? I feel so insecure right now. Go block it. I told you to block Dad. Ua cas tsis noj nqaij, ho noj zaub pom xwb na. Nqaij tau siav, nqaij ntau ntau tej no na. Muaj ib tshav nqaij cev rau seem tam sim no sob. Noj tau tu siab luaj li, nqaij ntau luaj noj zaub pom xwb. Cev tus koj rau seem. Ntau ntau tsis noj, noj zaub pom noj quaj noj quaj thiab. So dramatic, Dad. Tshav ntuj kub ua niam koj lub tsho los koj ntshe nyob tsis tau ib pliag no ntshe lab hle ua niam kuv lub twb tawm hws a.